Hello, hello. November ning ruk in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzing zongah nizan ah Laitlang ah cangmi Chinram ah thawngpang kan theih tete update kho kan la zuam lai i La Chinland Information page ah ka rak chim cang. Asinain YouTube chungah a ummi nih kan chimmi thawngpang tete nan theih ve lo caah khan update ka van tuah ṭhan lai i thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin kan YouTube channel hi subscribe, like in rak kan bawm ṭhan u law kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun nifatin nan sinah kan phuanmi thawngpang hi nan phone ah automatic in an lut lai i thawngpang kan chimmi vialte direct in nan ngaih khawh peng lai i nan theih khawh peng ve lai timi kha hmasa bia chim kan van duh. A si ahcun nizan Thantlang pawngkam ah ka fak nawn in Chinland Council ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a um. Kaphnih kahdohnak ah thi le hliam kong thawngpang fiang zeihmanh kan thei rih lo. Chinland Council ralkap an thawn a chuah ṭhan cang i biatak tein cuhlan ah cuhlan nakin a fak deuh in kahdohnak an tuah ṭhan i hmai an fong ṭhan cang. Kan pasal ṭhan ah hnu an tawl hrimhrim lo. Hmai an kal ṭhan cang timi kha mipi sinah thawng kan van thanh duh hna i Hakha le Thantlang pawng lawng si lo i Awṭu tlang ti pawl zong kahdohnak um ṭhan cang. Thantlang khua chung zong kahdohnak um ṭhan cang. Hakha zong ah kahdohnak tete a um. Cucaah mipi kan thazaang a dar awk a si lo. Chinland Council ralkap hna hmai an fong i Pathian a rauh hlan ah teinak kan pek ko lai timi kha ka van chim hmasa duhmi a si i thawngpang kan theimi thawngpang cheukhat kan theimi ruangah kan lungzor hlah seh. Thawngpang dik le thawngpang hman a simi timi ka ṭha tein nanmah nih rak tuak hmasa u law atu lio Chinland Council ralkap nih an rak lak ciami hmunhma pawl sac ralhrang nih an lak ṭhan ding timi zong kha a dik thlu lo. Tlawmpal te lawng khi hmunkhat kan ti ko hmunkhat hning te lawng khi sac ralhrang nih lawlaw seh a van nam ṭhanmi a si. Anmah ca sac ralhrang ca zong ah zakhat ah zakhat an ta si lo i Chinland Council ca zong an ta an ta zakhat zakhat ah zakhat a si lo. An pahnih in an a cu cu lio si ko bawlung chuih bantuk a si atu lio an ral do dan cu. Khatalei ah Kawl an thun veve lio si caah mipi kan thazaang dar awk si lo. Kan pasal ṭha hna nih teinak an hmu ko lai. Thantlang khua chung kahdohnak pehzul a si. Thantlang pawngkam siseh, Thantlang le Hakha karlak siseh, Hakha khua chung zongah kahdohnak tete um ko timi kha tuzing ah thong ka van than khomi siseh law Thantlang kan pasal ṭha hna hnu an tawl hrimhrim lo. Tuchun zongah kahdohnak fak ṭhan lai. Kan pasal ṭha hna hnu tawl an duh ti lo. Hmai kan fong an fong chinchin ko timi kha mipi sinah chim kan van duhmi si le kan pasal ṭha hna nih Chinram a teinak an hmuh khawh an hmu an hmuh khawh zazok khawhnak ding ahcun nangmah le keimah nih chaw le va in siseh, awka in siseh, thazaang peknak in siseh, hmunkip kakip lamkip in dirkam cio hna usih timi kha a hmasa bia chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in nizan ah ZRA minung pahra an thah hna timi kha cu hlan te cu hlan ah Tungzang le Nazak ti pawl le Hmualko karlak in rak kahdohnak he kahdohnak ah a ra cangmi an ra an ra thahmi hna le zei ka ti la an ra hliammi hna kha nizan ah a lang ṭhanmi si i ZRA pawl Tungzang le Hmualko ti pawl an dawi hna. Le tu zongah ZRA nih Chinland Council nih an lak ciami hmunhma pawl lak an i tim. Mah kong he pehtlai in Chinland Council lei rianṭuantu hna nih kan an lak kho hrimhrim ma lo, a si kho chung kan dawi hna lai, kan ṭhawl hna lai timi kha an i timtuah cuahmah lio an i an i timtuah cuahmah lio a si ve. Tongzang lei in Tazang CDF lei in rian ngeitu zong nih mipi sinah biatak tein official te phuan cang. ZRA kan hmunhma in kan umter hna lo, kan chuahter dih hna lai, kan ṭhawl dih hna lai tiah thawngthanhnak tuah cang. Cucaah sunglei kan pal hrimhrim lo timi kha chim ka van duh. Cun atu kan hnu January thla cangmi CNA le CDF le Brotherhood le AA karlak kahdohnak a um lio ah AA min put in Chinland Council ralkap CNA le CDF Mara AA nih an thahmi hna a si timi kha thawngpang dik lo si tiin a van lang ṭhan cang. A van lang ṭhan tikah zeitindah an ti ti ahcun Anmah Mara hawl i an thahmi hna kha an va kal i an lu hna an cuai hna i meithal kuan i an khennak hna zong kha ṭha tein anmah Mara MDF, MDF Mara Brotherhood chung nih ṭha tein video an zeimi atu an lang ṭhan. Thil, thil dik ca i thup kho lai lo ka ti bantuk kha lang thluahmah cang. Le zei bia dah an chum rih ti ahcun an thahmi hna Chinland Council ralkap le CNA pawl kha zaanglei ah kan chum hna lai tiin awka hna a chuak i bia an ra chimmi kha atu a lang ṭhan caah nizan i CDF, CDF Mara lei i an hruaitu pakhat Chinland Council ralkap nih thil sining ṭha tein video he a dangdang an bia chimmi he a langhter. Le mah kong he pehtlai in atu hin thawngpang a linsa ṭhan cang. AA nih an ra tha kan an ra timi kha AA thami si loin Chin Brotherhood MDF Mara nih an ra thami tu hna a si. CNA le CDF Chinland Council ralkap kha timi kha tuzan ah ka van chim chih duhmi a si le Falam kahdohnak he tulio thawngpang um lo, thawngpang a dai tiah thawngpang kan theih a si. Falam na kap rih lo, zeidah tuah na tim? Brotherhood pawl timi belte cu kan thei lo. Tutiang cu meithal pakhat zong pua lo. Falam khua chung cu amah te um ko. Falam khua chung cu sac ralhrang pawl nih an hngak timi tu kha thawngpang kan theih khawh tawk a si. Le tuzing thawngpang kan ruah khom cuma vial kha siseh law zanglei tu ah thawngpang dang kan ruah ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel subscribe tu kha rak kan philh piak hlah u.